Näe, püüdsin mõned vähid. Mul on kodu lähedal järv. Viin sinna natukene elu juurde. Oi, oi, oi. Vähki ei tohi küll ühest järvest teise viia. Kui selle järve vähkidel on mõni haigus, näiteks vähi katk, siis jäävad haigeks ka sinu kodujärve vähi. Mul on nii suur järv, nad ei saa omavahel kokkugi. Tegelikult piisab järve nakatamiseks isegi klaasi täiest veest. Ka kalade viimine ühest järvest teise võib vähkidele saatuslikuks saada. No aga, mis ma siin nendega teen? Need lase tagasi. Joosta endale poest parem punased vähid. Oi, need on ilusad vaadata ja pole katku ohtu ka. Jõevähk elab Eestis 250 veekogus. Ta eelistab elupaigana puhtaveelisi looduslikke järvi ja jõgesid, kus on hea varjuda kivide ja puurontide alla. Reostunud vett ta ei talu. Vähil on väga tähtis roll veekogude ökosüsteemis. Vähkide selline biomass võib veekogus olla päris suur ja vähk tarvitab siis toiduks vees olevat orgaanilist materjali ja tänu sellele siis vähk hoiab meie veekogude tervist. Et võib öelda, et vähid siis vähkide olemasolu veekogus suudab siis hoida veekogusid eutrofeerumast. Jõevähile on ohtlikud Ameerika päritolu signaalvähid. Eestis on praegu teada kaks veekogu, kuhu inimesed on neid sisse toonud. Signaalvähke ei tohi nendest veekogudest edasi levitada ja teistest riikidest Eestisse tuua. Sileda koorikuga signaalvähil on kahe sõra liitekohas heledam sinakas kollakas laik, mida jõevähil pole. Määramiseks on veel üks hea tunnus. Jõevähil on pearindmikul väike ooga. Signaalvähk on jõevähile eeskätt ohtlik sellepärast, et signaalvähk kannab edasi jõevähile ohtliku vähihaigust, vähikatku. Signaalvähk ise on üldjuhul vähikatku suhtes immuunne ja ise siis katku tõttu ära ei sure. Harrastuspüük vähivarusid ei kahjusta. Ohtlik on röövpüük, mille käigus võetakse veekogudest kontrollimatult välja igas suuruses vähke. Mõnikord käivad röövpüüdjad ühe öö jooksul mitmel veekogul samade püügivahenditega ja niimoodi levitatakse edasi vähihaigusi.